nastąpiło doposażenie tego samochodu. Żeśmy zakupili za kwotę prawie 77 tysięcy sprzęt. Generalnie Ochotnicza Straż Pożarna nasza w Wejherowie ma 141 lat funkcjonowania, czyli wspaniałą tradycję, wspaniałą historię i zależy nam na tym, żeby nie miała tylko tradycji i historii, ale również na dzisiejsze czasy była bardzo nowoczesna i skutecznie można działać. Dzięki tutaj przychylności władz miasta, którzy tutaj dostaliśmy finanse i żeśmy wyposażyli go praktycznie od podstaw. Dzięki temu wyposażeniu nasza jednostka OSP działa w systemie Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego i jest najlepiej wyposażoną jednostką, jedną z najlepiej wyposażonych jednostek OSP w województwie tutaj pomorskim.